Om, fratoi, mi estas Zio Gibers, onklo Gibers, kaj mi volas paroli pri sanskrito, kaj ĉu sanskrito estas friponaĵo? Mi legis longegan artikolon, eble jaron aŭ 2 jarojn antaŭe, kiu diris, ke sanskrito kiel lingvo estas friponaĵo. Oni kreis la ideon, ke sanskrito ekzistas kaj ekzistis tre tre nuntempe, nur dum la okupado, invado de Barato, de la Britoj. Do, ili diras, ke la Britoj inventis la ideon, ke sanskrito estas la antikva lingvo, eble la plej antikva en la tuto de Barato, Eŭropo. Kaj mi legis kaj legis kaj legis, ĉar mi tre interesiĝas pri friponaĵoj. Mi lernis en hinduismo, ke la mondo estas plenplena de friponaĵoj. Ne tute estas friponaĵo, sed estas multaj friponaĵoj. Do, mi tre interesiĝas pri sanskrito, ĉar mi lernas multe pri barataj religioj kaj la vedoj kaj tio plu. Kaj mi eĉ volis lerni sanskriton kaj studis sanskriton dum 3 jaroj. 3 jaroj. Kaj mi eĉ ne sukcesis la lingvon iomete. Estis tro malfacile. Ĝi ne havas sencon. La gramatiko ne havas sencon. Kiel skribi ĝin, kiel prononci ĝin, estas grandega problemo. Kie estas la akcentoj? Mi ne scias. Akcentoj. Mi ne scias, kie ili estas. En mia grandega vortaro de la sanskrita lingvo, ili nur skribas la akcentojn. Mi pensas, ke estas akcentojn super kelkaj vortoj, ne tute, kaj ne estas regula afero. Do, mi ne volas timigi vin, sed ĉi tio estas la baza vortaro de sanskrito. Ĝi estas grandega libro. Tio estas mia kapo. Ĝi estas grandega libro. Kaj dum oni legas ĝin, tre klare estas problemoj kun la lingvo. Do, unue ne tre klaras, kiel prononci la vortojn. Jes, estas 56 literoj, kaj ili havas regulan prononcon. Tio estas vera. Sed por legi frazon, mi devas scii, kie estas la akcentoj, kaj mi ankaŭ devas scii, kiel ligi la vortojn kune. Kiel en la franca lingvo oni devas ŝanĝi la vortojn por ligigi ĝin, kaj tio estas tre tre malfacila kaj ne klara, kaj neniu parolas pri tio. Kaj la komunumo, ili diras, ke estas komunumo, kiu parolas sanskriton. Mi serĉis ĝin kaj ne trovis ĝin. Estas unu aŭ du homoj, kiuj verŝajne volas respondi al demandoj pri la lingvo iomete,
sed ili tre facile colerigas, che ne volas respondi la demandoin, ca ili ne volas simple metti la informagion in la reton, bum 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 bum, clare ca kiel farigin. Kiel en la bobozo havas lingvo programon, sen pagain, ne grandan, ca molte utilain, sed ne por sanscrito, ca neniu coragias farigin. Ca citiu, mi ne seas, su versione ne claras, bone. Sed mi controlis la vorton Krishna. E Krishna estas, ni ciam lernas che Krishna estas nia Dio, cae mi adoras lin anca. Sed la signifoe de la vorto Krishna estas nigro, malhelo, malhela, malhela bluo, malvirta, malbona, du semainoi, ciu monate, pli nigrae semainoi, la Kali Yugo, la epoco de Kali, antelopo chamo, besto kiu mangias fildoran viandon, iu speca birdo kuku o kokila, crow, ili scribas estas nigra birdo, mi forgesas. Multaj birdoj, multaj koloroj, malsamaj koloroj, multaj plantoj, ruĝa lotu, no. Sed estas plantoj ankaŭ. Profumo. Unu el la sep langoj. Unu el la sep langoj de fajro. Iu speca demono. Nigra pipro, fero, plombo, do, kio estas mia signifo, kio mi legas ĉi tiun de ĉi tio, ke la vorto ne havas senson. Se la signifo estas interrilataj, tio estas unu lingvo, do eble kiel en Esperanto. La vorto havas du sensojn, kaj la sensoj povas esti tre similaj aŭ povas esti nesimilaj, se mi legas la vorton malsame, kiel ĉevalo povas esti kaj ankaŭ povas esti aĵo, kio estas ĉe la valo kaj inkluzivas ĉevalojn, kaj tio ne estas problemo, sed ĝi memorigas min pri la angla lingvo, kiu estas stuta miksaĵo de multaj lingvoj, kaj ĝi vere ne, laŭ mi, ne ekzistas, ne estas kiel la bona lingvo Esperanto, tio estas tute certa. Sed ĉi tiuj signifoj de ĉiu vorto en sanskrito ne estas interrilataj, kaj en la historio de la lingvo oni malkovras, ke ili simple miksis la lingvojn en Barato. Ca ili usas devanagarion, kio estas skripto, per kio
per chi oni scribas sanscriton, che tio la play frua esempio de tio povus esti in la dectria o dequara iarcento. Do tio ne estas malnova. Kaj ili diras, oh, la aliaj skriptaĵoj ne gravas. Oni povis skribi sanskriton per multaj skriptaĵoj en la antikveco. Ĉu vere? Do por mi kredi ke sanskrito vere ekzistis. Mi volas vidi la mi volas vidi la norman scriptajon ci povas esti tuton tuto kaj la tuto povas ŝanĝi al alia scriptajo tio estas laŭ leĝa en la ĉina lingvo oni ŝanĝis la scriptajon el tri aŭ kvar foje kaj ili similas estis evoluo, ker ne estas tiom malfacile, estas malfacile legi la aliajn skriptaĵojn, sed tio estas multe pli en la antikveco. Por la ĉina lingvo ni uzis la tradiciajn signojn dum 1500 jaroj, do tio sufiĉas por legi preskaŭ la tuton, kaj oni povas iri eĉ pli malnove alia miljaroj per alia skriptaĵo kiu rilatas. Sed en sanskrito mi ne vidas tiun sistemon. Mi vidas haoson, mi vidas malbonajn materialojn por lerni ĝin. Ili ne interkongruas, la vortaro estas kaoso. Mi lernis kaj legis sanskriton dum tri jaroj, kaj mi eĉ ne povas paroli mi amas bovojn. Mi ne povas paroli ĝin, kaj ne estas ĉar mi estas stulta. Estas ĉar la lingvo estas aŭ kaoso kvazi kvazaŭ sensencaĵo aŭ ĝi kiel ĉi tiu verkisto diris ne ekzistis, estas eble fabelo. Ĉia okaze mi amas la baratajn religiojn kaj mi amas Krishnon kaj mi adoras la dion kaj la diojn en la religio kaj ĉefe mi adoras Krishnon kaj li estas Prabhupada. Kaj la religio estas tre science kaj mi amas ĝin, sed kial ni povas legi ĉi tiujn skriptaĵojn tiom belajn, precizajn kaj multe pli buntajn ol la Biblio, ĉar Barato estis kaj estas kaj ĉiam estos kaoso. Ĉar neniu ŝtato povas meti leĝon sur la homojn kaj subpremi ilin kaj bruli la librojn kaj ŝanĝi la skriptaĵojn. Do la kaoso estas avantaĝo kaj estas malavantaĝo. La avantaĝo estas la skriptaĵoj ekzistas, estas tre klaraj kaj buntaj, ampleksaj, ili ne ŝanĝis multe kiel la Biblio, ili ne ŝanĝiĝis multe, sed la lingvo kiu ili uzis estas kaoso kaj mi ne rekomendas lerni sanskriton, mi rekomendas lerni la baratan, la modernan baratan, kaj tiel vi povus enkapigi la senson de la prononcado, kaj prononcu sanskriton kiel la baratan, kaj ĝuu ĝin tiel.
ankaŭ ni faras tion en Italujo. Ni prononcas la latinan per la itala prononco, kaj vi povas diri: "Oh, eble ne ĝustas," sed ne gravas. Ni estas italoj, ni inventis la latinan, kaj eble, laŭeble, la du lingvoj, la itala kaj la latina, estas multe interrilataj. Do, faru tion. Tio estas klara. Tio ne konfuzigos vin. Do, bonan tagon. Dankon al ĉiuj kaj om. Invado de Barato, de la Britoj. Do, ili diras ke la Britoj inventis la ideon ke Sanskrito estas la antikva lingvo, eble la plej antikva en la tuto de Barato, Eŭropo, kaj Om, fratoj, mi estas Zio Jeebers, onklo Jeebers, kaj mi volas paroli pri Sanskrito. Kaj ĉu Sanskrito estas friponaĵo? Mi legis longegan artikolon, eble jaron. Do, mi tre interesiĝas pri Sanskrito, ĉar mi lernas multe pri barataj religioj kaj la vedoj kaj tio plu. Kaj mi eĉ volis lerni Sanskriton kaj studis Sanskriton dum tri jaroj. Kaj mi legis kaj legis kaj legis, ĉar mi tre interesiĝas pri friponaĵoj. Mi lernis en hinduismo ke la mondo estas plenplena de friponaĵoj. Ne tute estas friponaĵo, sed estas multaj friponaĵoj. Aŭ du jarojn antaŭe, kiu diris ke Sanskrito kiel lingvo estas friponaĵo. Oni kreis la ideon ke Sanskrito ekzistas kaj ekzistis tre nuntempe, nur dum la okupado.